Wari CHAPHUNA PUMNAMAKPU TARAMNA OOKCHARI Wari asi haujadringaida tabirabasingda ningsingjaba amana wari asi aibagi wakhalna sagatchaduna ijaba warini masida yauriba character khudingmak kanagumbi amataga mari lenajate wari paring asi lakpa matamda soikiba yauraklagasu tabirabasingna pukchel chauna ngakpigani loinana nungai raba wari kaya ama matam chana taba fangnanabagidamak channel asibu subscribe tawbaga loinana like comment tawbirammu masiga loinana lobirasi Amit Kumar Huidrombagi PANTHOI Taret Suba Tangka Lairon Tilon Son Bahurak Basitati Tumdun Lairamba PANTHOI Tapna Leng Bahurakle Angaw Amagumna Makong Makut Makpundragaso Mapaga Mamaga Nadi Kanna Pajinduna Pairi Ahal Aniduna Mamit Usilaga Sum Tapna Son Bahurak Matamdadi Maning Tamna Chaklamba Kendal Adusu Mutka tawbagi mawongda nungsit bahurakle chek mok laudun leiramba imung asi kadai dagino khangdaba makol taba horakle jinga mathak adudasu kanagumba amana kanna nomlaga chatpa malai aduga yumgi mamangthong adudana mi changakki haibagi matagum kanna namlai phifam asi imungda leiriba makoi loina khanglibani adubu tawriba thoram asidi lepte Ngayak leiraga amuk maning mayada mi khara chenbagi makol tarai aduga amuksu hikna kapasu tarai matawasi phatraba thawaidunani haibasi adum khangle madu khakta sunate PANTHOI mamit adu pangthoraktuna korok otpa horai hana dona masing mason naiba horakle kuchu kumen loina mangkre machinbal amasung mamit adusu machu onkre somdadi ahal aniduna mamit usilaga kanna ngangli angakpagi mawongda yum asi tamnare mamangthong paliba thongnaw mi amana kanna namlakpagi mawongda tawi jinga mataktasu arungba posakna nantharakpagi mawong lepte akoibada grung chele aduga kaina thangda PANTHOI kanna lawba horakle khonjel ani ahum thokna machinda aibu thadu haina lawba lepte mawong asiga ikan kanadana yumyaidagi kanagumba amana kaurakpa tarai ngayak tangdi sagai nganbaga sanagadu tumina tai adubo kona thangda ningsinglai machanupa mukta tumhobani haibase madu hek ningsinglakpa matamda mapani mamit adu chaphumuk laukthokduna yengai machanupa adubo kainoma soiduna tawramlani mikap thoklamlani khalaktuna PANTHOI bu phariba sana hogatuna machanupagi manak tamna chensinkre adubu somdasu sagai nganba mathantana machanupi laknaba adu ware hek chenthokkibaga mahakki nupina asomna lawrakpadu tai moi baba angang leiramdre mukta leiramdre madu tabada sagai nganba lawai luton satkre ahal aniduda yengba kandasu mamit animak usinduna machinda murum sonduna adumak leiri tawpham khangdraduna mahaknasu asum mahakki nupida lauduna hai chakhumlomda leibre yengo maning maya amukta chalaga yengo mahakki mapuroibna haibadu taraduna sana prap mai macha ama pairaga chakhumlomda chenthораklaga yengi madudasu udre maninglomda thongsat hangdokpadadi chingnarap tawi somda chenthoklamlani haibase maramdi thongdu puna tharamdre kari haidoktunu lerami madu ubada haipet chingnarap tawna mamit manadu yamna singna thoglai masindasu machanupa adubo kauraga thoglai pakhoigi maning maya khong hampham kolik champham adomdasu loina yenglure adubo karimta udre asum phanglakrabada hena pakatpa poktuna imungda amuk chensillaklaga mahaki nupada tangge tawi adubo imung aduda tawramliba adudi hena phibam sokre makhong makhutu kanna phajilliba sagai nganba adu ina pumtai taire madusu PANTHOI gi machindai kamthorakpa adunani aduga phamungdugi phamangda leiriba ahal anidu amadi lekthaduna lerami aduga amana thak nikpa makai mantra sonba lepamde
ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗ ꯁꯅꯥ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯪꯍꯨꯝꯗ ꯍꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯗꯁꯥ ꯀꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯍꯩꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯧꯔꯒ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯊꯣꯝꯕꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯁꯥꯁꯣꯔ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯔꯛꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯁꯅꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯁ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯨꯗꯧꯔꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯆꯂꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯍꯦꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣꯏ ꯄꯔꯕꯞ ꯊꯤꯔꯨꯁꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯔꯒꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯉꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯧꯔꯝꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯅꯤ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯄꯥꯠ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯅꯤ ꯈꯜꯂꯦ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯏ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯅꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯧꯃꯩꯗꯨꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯏꯎ ꯎꯗꯦ ꯃꯆꯥ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ इचिक चिइबा खुंगंग असिदा मिचिक मिराउकोल मचेत अमा फाउ तादे तारिबा हाइबबु अरापद खोंलिबा लमहुइगी खोंजेल नारक मोंगसोंग मची खोंलिबा काउजिंग हारौगी मखोलदु खक्तने अदुबु असोंग मरक्ता लाक्सिलक्पा मतमसिददि नापी सिंगबिदा नेटसेंबै मखोलसु थोई काइना थंदा असिकपसि थुगाइबु ओइना मचागी ममिंग कौबा हौरई मुक्ता इमागी मुक्ता कदाइदा लेगे नंगबो इमाना कौरिसे तारदी अमुक्ता खुमओ अदुबो अहांगबा मालंगदा कौबा ओइबनिना मसाना कौजबा खोंजेल मसा मतोमतनी ताजरीबसे नागयेत अकोइबदा उवा थोइना हौदबा ओइबनिना पाट मपान यौननबा होनबदा अमंबा लक्सिदा यामना सांगबोइनिंगी अदुबो लाक्लबा कौबनिना यौददी यौसिलगी खन्ना खोंथागी मखोलदी लेफंदे असुम लापना मफम अदु नक्सिलाई नक्सिलक्लबा फाउसिदा करिगुंबा अमता सामिन फंगदबना मथ्वाई यामना वारमी अदुबो खंगहौदे इसिंग अदु लिरी नोंबा हौरकपदा स्वाई लावी अमुकसु चिंगनरप तौना मचा अदुबो कौई इबुंगो मुक्ता करी अमता खुमलक्ते खरा हेना संगसिल्लुबददी angang macha ama thonggrada yantharaga phamduna leibadu ure angang adu atai kana sunati mahakna thirakliba macha nupa muktani macha nupa bu ubada sinduna singkhatke tawroi adubu mamai adu phat leithorakpadadi akibana yomle muktagi mamai khujin maram tan yomle mamit ani dusu kothokduna ina loinamak taire machin bal aduna कप्पा हेनमनबगी सोक्थबदौना तौरे ममित याउद्रबसु ममागी खोंजल तारिबा अतोमद ओनसिलगा असुमना खुमलई इमा आई करिमता उद्रे मधु तारुबा मतमदा सना सेनसिंदुना पंखटके तौई अदुबो कनागुंबा अमना पायरगा चिंखिबगुम मुक्ता इसिंगी इरोलनुंगदा लाक्तुना चिंथखरे मसाबु कनबा ngamhौद्रबा सना महाक्सु मचागी मैसाकना इसिंदुदा चोंगथै मचाना लुखिबा मफमदुमक्तदा लुपसिंदुना कोइमा मारी अदुबु करिसु फंगद्रे कोइना इरुप्पसु ngamदबना अमुक फाउगतुना सोर थबेत होलगा मचानुपाबु कौरी अमुकसु लुपसिंदुना कोइथी थीबददी मचागी हक्चांग अदु थेंगनरे मखुट अनी मक्तुना सिंगसिलगा इसिंग मनुंगदा पंखले अदुगा वाना थोंग्रा अदु तमना सिंखलै मफमदु यौबददी फिबम थीना सोक्लबा मचानुपा अदु कोलगा तेंथादुना कपले इना लेप्पा लेतना चेंथरकपा ममित अनीदुदा येंगदुना कपले मसा पुंबा नुंगसिमनबै मचाकना ngauraduna suru नैबे मखै नाले अदुगा तेंथाना कपले अदुबो अकोइबदा तपना नुपी अमना खेकना नोकपगी
makhol tarakpa matamdadi mahaksu amuk leiraga yengi aduga khonjel thokna asumna lawi lao ai busu lo lao nangna kari su khangjadraba isa asisu nangna mihat thina lawbirabanina ai busu lo lao asumna lawjarabasu akoi bada khakna lokliba nupi dugi khonjel adudi henna kan khalai asumna ngaiak leiramlaga tunglomdagi ima haiduna khonjel ama kaurai madu tabada angakpa amaga loinana onthoktu yengloi angakpani hausikta makhutna pamduna ising irol nungdagi chingkhalakhiba machanupagi asiba chang aduga chap manaba saktamda tunglomda leptun leirambaduda kaplamba sana tuminna leikre mamit yaudrabasu nokphet tawraga yenglakliba masag saktamdu tasengna akiba pokre khudakta khanjilluba tawdana mahakna ngasaidai pamduna thamliba adu kanano haina yenglubadadi macha adu oiramdre karum tawba nupi amagi asiba hakchang oiramre nupi adusu atai kana amata nate lingjelgi hakchangni madu urubada khangprek khangladuna hakchang adu inthorei aduga isingda tasinkre tunglomda mahakpu kauriba macha adugi saktamdu mamit kuptaba makai mamli tawba maraksida yengduna leiri mamit ani yaudraba machindai isu chentaraklaba muktana nokphet tawraga makut anidu mamagi maikairomda tingthoktuna leiri lao haibagi mawongdona madu ubada macha kaubanina nungsiraduna thongra adudai kakhatlaga machagi manakta changi tawi adubu karigumba amana mahaki phaneki phijida palle onthokduna lokthokke tawruba mikupta lingjelgi asiba hakchang aduna mahaki khongjingda tap pairei madu ubada khangladuna sanatu silaga tai makhut animak changna pairakliba namthiraba hainadraba khutsa adu lokthoknaba yamna kanna honari adubu pak hek ngamde mamaidu phat leithoknaga masagi maikaida yenguragana machaduna kaplaga kaubagi mawongdona hena thawai chakba haibadu oire adubu tungda singlaknibasina amambana upai leitraduna tapna isingda luptharakle upai leitrabasana makhong makhut adu pring kauduna isingdagi kakhatnaba yamna kanna honari adubu sakti leiraba lingjelna ising manungda soro chingtakre aroiba oina ising manungdai sanana ukiba saktam asi kanagumba magi khutna ising manungda lamsilakba aduni madukak uramnaga sana gyan takidre sagai nganba machanupigi mamai mamitu phadi achotpa amana tapna taithokle ahal anidusu awa pothari sanasu phamungdagi tapna mikap thoklakle maduda sana hausiksu gyan tadre makoktu pairaga tapna haugalai makoina leiriba ka adu tamna tapna lai aduga changlaklaga hangi aina leiramisibu ai gyan ama wahai si haiba loitringaida ahal amana machana pamukta pamlaga leirambadu ubada senduna angang adubu lawi aduga kapna hairei imagi ibungo nangbu kadaida leirubage imadi nang udabada ngaurene maduda ahal aduna khumlai angangse masa yamna sokle aduna phajana pothansi piro ai pamge aduga aina tawbana khara thuna pani sanasu kaplaga masabu nalaga ahal aduda pi aduga wa makha amuk tarei ai kamaina sida leramino ine ai gyan amata tadre amuk tairo wari asigi mathangi part ngai minasi